Good morning, viewers khan. Aji la news shuru kuribo. The Mokokchung Town Leonard Talangjam Kambra tu hoile, etu moina July 25th laga din police personnel duijon para Mokokchung Town te bacha chukri ke harass kuri kena thaka opor te jawa kali tai khan para condemn kurise koina janai paise. Tai khan para koi ase ki etu din police personnel duijon kun etu time te mudu khai kena thakise, tai duijon para tu hoile 6 saal bacha chukri aro tai laga didi opor te harass kurise koi ase. Etia sobse asurit tu hoile etu ghatna hua piche te etu duita police personnel para tu hoile bacha khan laga ghor te bi ahi kena bacha laga ama baba khan opor te bi hath uthaise koi ase. Etia ki ki laga reason para enika kurise koile bi etu tu hoile thik nai aro unacceptable ase koi ase, aro enika ghor tak bi ahi kena hamla kura tu hoile khali ama baba khan opor te bhoi lagai dia la ekla nohoi na bacha khan laga mon te tu hoile etia tu hodai karne bhoi lagi kena thakibole la halat te rakhi dise koi ase. Mokokchung Town Leonard Talangjam Kambra etia victims khan ke jaldi bhal hoi jabole koi ase, aro etu opor organization khan para tu hoile etia victim opor te khara kuri kena justice anibole kuribo koise. Tai khan para concern authority khan ke bi jaldi etu ghatna hua opor te sai kena justice ani dibole koise koina etia khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Etia ami khan state bitor te din bishi gorom thaka nimite aro specially Dimapur te bishi gorom thaka para the Dimapur Naga Students Union khan para tu hoile state government ke urge kuri kena Dimapur laga educational institution khan para etia summer break pai kena thaka tu aro bi extend kuri dibole koise koi ase. Press release te student body khan para koi ase ki etia laga weather condition thaka tu hoile both students aro teachers khan laga health nimite bishi risk ase koise. Aro enika gorom thaka para tu hoile classroom bitor te bi buhibole napare laga opor te puribole bi naparibo aro sob laga health nimite bi bishi bia hobo koina koi ase. Jente etu nimite schools aro colleges khan sob olop din nimite bon kuri kena thakibole lagi koi ase. Aro etu he nohoi kena Independence Day laga din te bi enika gorom kuri kena thakise koile tu students khan ke etu din laga program te bi hissa lobole nadibole koise koina ete khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Khobor paise ki Dimapur Police khan para tu hoile Marwari Pati Station Road area jaga para ekta unidentified maiki laga body mori kena paise koi ase. Etia recover kuri kena thaka maiki tu hoile 40 to 45 saal mojo te thakibo koi ase aro body tu hoile phujur 4 baje enika time te bisari bole parise koise. Sources logote para enika jani bole pari hisab te mori kena thaka maiki tu hoile homeless aro beggar ase koi ase. Etia mori kena thaka maiki tu hoile grey top with prints, white muffler with blue stripes aro multi color laga long pant lagai kena thakise koina ete khobor kurina thaka apni ke janai di ase. President of India Droupadi Murmu para tu hoile jua kali laga din te nota states laga notun governor chuni loise koi ase aro etu chuni kena thaka te charta states tu hoile North East para ase koina jani paise. Etia Lakshman Prasad Acharya koina tai ke tu hoile Assam laga notun governor kuribole chuni loise aro etu opor tai ke Manipur laga governor bi kuri kena thakibole koise. Prakash Mathur ke Sikkim laga notun governor kuribole chuni loise. Meghalaya laga notun governor tu hoile CH Vijay Shankar ke chuni loise. Rajasthan laga tu hoile Haribhau Kisan Rao, Telangana laga tu Jishnu Dev Varma, Chhattisgarh laga tu Ramen Deka, Jharkhand laga tu Santosh Kumar Gangwar, Punjab laga tu Gulab Chand Kataria, aro Maharashtra laga tu CP Radhakrishnan ke chuni loise koina enika yate khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Khobor paise ki jua kali laga din Hezbollah militant groups khan para tu hoile Israel laga ekta jaga te rocket para hamla kuri kena 12 jun bacha aro youth khan ke morai dise koi ase. Etia report para enika jani bole pari ase ki etu ghatna hua din te bacha khan para ekta football ground te khili thaka samay etu militant groups khan para tu hoile etu ground opor te hamla kuri dise koise. Etia Israel authorities khan para tu hoile etu ghatna hua laga tu loi kena Hezbollah militant groups khan opor te ilzam dalise koina koi ase. Hoile bi Hezbollah khan para tu hoile tai khan kure nai koina enika koise koi ase. Sunday din laga etu ghatna opor te khushi napai kena etia Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu para tu hoile enika koi ase ki Hezbollah laga group khan para tu hoile red lines thaka etu khan sob cross kuri dise koi ase, mane nokuribole laga khan sob kuri dise koi ase. Etu nimite etia Hezbollah group khan para tu hoile etu opor te bishi kara jawab pabo koi ase aro poila para bi bishi khatarnak hobo koina enika yate khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Ekta report laga hisab te jail te buhi kena thaka kunba para tu hoile jua kali laga din Rajasthan Chief Minister ke morai dibole laga enika dhamki dise koi ase. Jani pa hisab te Rajasthan CM ke morai dibole laga enika dhamki di kena thaka tu hoile etu bar milai kena dui bar hua ase koise. Etia report te koi ase ki jua kali phujur 3 AM enika time te Dausa Central Jail bitor te thaka kunba para tu hoile Jaipur Police Control Room te call kuri kena Rajasthan CM ke morai dibole ase koina enika dhamki dise koise. Tate police khan para etu khobor pa logote Dausa jail authority khan ke call kurishe koi ase. Kuntu te tai khan pra investigation kuri kena jail manu ekjon Nimo koina tai ke dhuribole parishe koi ase. Etia etu manu pra ki nimite enika morai dibole laga dhamki dishe aru ki hisab pra aru ki kuribole thakishe, etu khan opor te huda hudi kuri ase koishe. Police khan pra etu piche te bi jail bitor te search operation kuri kena jail te buhi kena thaka manu khan la hat pra 10ta mobile phone recover kuribole parishe koina yate kobo kona thaka apni ke janai di ase. Khobor paishe ki Farhad Azam koina etu chokra pra Mumbai laga ekta local train te stunt mari kena tai laga etu video tu hoile bishi viral hoi kena thaka tu etia etu chokra tu hoile hat aru theng nathaki kena buhi ase koishe. Jani pai hisab te etu chokra pra etu stunt mari kena tai laga video social media te bishi viral hua piche te RPF personnel khan pra tu hoile tai ke bisari shuru kurishe koi ase. Tate RPF personnel khan pra bisari lua piche te dikhi paishe koi ase ki etu chokra tu hoile tai laga ekta side laga hat aru theng tu bhangi kena thakishe koishe. Officials khan pra eneka koi ase ki etu chokra pra tu hoile poila video banai kena thaka laga tu bishi viral hua pra tai pra tu hoile aru bi dusra stunt kuribole kurishe koi ase, hoile bi etu time te galti hoi kena tai laga hat aru theng tu bhangai dishe koina yate kobo kona thaka apni ke janai di ase. Aji laga khobor tu imane thakishe, aru video khushi paishe koile tu like aru share kuri dibi na, etu bi apni ke janai di ase. Thank you.